11 guccí arai félaiyi, Husén arai félaiyi, beggín arai félaiyi, duniyat añárattún kessú nai, duniyar mazé elóm bade. Aijja bóle añára to harami, añára biyar bari kiliyar félai diyó, añárattún zetún asé, zetún añárar koumolla. Muúmikká ekkán bála ham goríyore zai faribálla mane añára fottí zon zonottún ektif boni, elómor mazé kabil boni, dec duniyar mazé añárar abasore tuli faribán, añárar ze fuaindottún, añárar fuaindottún, hár ekzonottún hoi faron nan zoruri. Te hás gorí onorar beca beci cúkuriya, en ekkán kimoti cómore onora innor mazé haçaibólla edin buk kosto gorí, aijja Sitang Kos Bazarottú foijjonto añáttu nam dóitte corom lage, tottór hátti ókkol. E mojlis cánor mazé sirif onorar fuzzín, añárar fuzzín dor ekkán mojlis gorí hoiyé de yíanor fúniyore aiccé de yíanolla bóli añár torfóttu hás gorí añár meheman unore beca beci cúkuriya. Ar añár student ókkolore óide hás gorí ehón mojlisot aiccé de murubbi ókkol beggúnore añár torfóttu kehe dile sáde cúkuriya. Añí eggúa moudu añí onorar moudu aiyóre hoi fari de tor manúic no, baade yó baicca gorí fura diyum. E mojlis cán kiyólla gorá giyé, niyot gán kiyán hoité gele hás gorí añár koumor fuain, añár fuain, endilla niyot hár ekzonottú fedú óibolla bóliyore, fottí bosór bosór, o zagat fas óiye, e zagat fas óiye, eçé fas óiye, ze iskulot fas óibo, endilla endilla hár ek iskulot goré de yíanore saiyóre kessú ibrot hásil gorí bade añáttu nize mojlis cánore gorá giyé. Kiyán hoité gele, añára onora dilottú utar fua, ubo faijja fua, ute goribor fua, ute tuangoror fua, cóta yanda koi no gorí, hár ek student beggún nizor fua, nizor fua, endilla mani loibolla bóliyore, beggún unity, ekka hotát, ek hotát, ek zagat, ekkán platformot óibolla bóliyore, ready gorí gorá giyé. Te alhamdulillah, yián bóli no, acá gorí to muúntu zodi añárare iya sáñti dilla mastor ókkole, moulovi sáb ókkole, murubbi ókkole, dilla zodi deddo óile, añára to muúmikká aró bout hás gorí faijjum. Kiyólla hoité gele, 10or lage ekor fúz ói zagói. 10 zon zate mili zaiyum boi, añára tuáñr ar zonor la ek fúz ói zagói. Toi yíayo, muúntu añára ailla ailla, hár ek zagar mazé fañs ótto hoóin unore, cúde board exam bóli no, aró endilla ódede, bála bála iskulottún ódede, grade 12 bála gorí fas óiye de fuain ó beci beci asé. Éçe bútore ódede gundu cúa ókkol asé. Ar éçe bútore yó gundu no faile yó, gundu faiyé de taráttu aró bála mark loi fas óiye de fuain ó asé. Taráre yó añár dilor torfóttun beca beci cúkuriya. Allah zodi muúmikká thaim de dóite óile, incállah, hár ek fuaindolla óile muúmikká beggúne báfi zaibo bóli añí acá gorí, añí yíanot kucícot táki. Bout bái ende, endilla óile óit fare, cúdu fonná mojlis ókkol endilla. Onora hoi faro, añára to ekkán zaga manage goitté, ekkán endilla mojlis goitté, ar ekkán permission no laite, beca beci muckilatot fori zaigói. Bangladecor sorkarore beca beci cúkuriya gorí, añára onorare fonná goríbolla zaga diyé, endilla mojlis goríbolla zaga diyé, ar añárar bútore kessú añárar koumolla haz gorte bái endi, especially añára onorar endilla gorí goríbolla ekkán rasta nelai dite bái endi onorare beca beci cúkuriya. Toi añí uán hoiyum, zeddúr fare eddúr añára aijja faijja fon fas óiye, utare fua fas óiye, hotá yián no rakí baade, añára onorattún zar fua ók goi, fua ibare, tái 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 gom fua goron nan, hár ek babottú zoruri. Añár to fua no to, añár decitta, iba añár Ruáingga, iba añár Buicca, iba añár decor tara. Aijja onora endilla bosó, ar din onorar fúzottú házar házar manúic buzíle thaim táibo. Etolla uán hoiyum añí iskul dóinde, Allaye onorare muúmikká aró loi zouk, ar onoralla bóli, ar muúmikká loi zai faribólla bóli, elómor babote haz gorédde, murubbi ókkol, beci zare hoóñs sai, aró bosé bosé táibo, añár torfóttu ar no en baf mengora zaibo de hás gorí añár murubbi ókkolore, añára de tui dure no dekí. Añár koumor fuaindor fuicor karbon no zaibolla, añár torfóttu request gorí de añár murubbi ókkolore, Hár Rohingyar fuain uggwá zone muúntu dóijja dibolla. Óna ar fuain, ar to dile dile, añára to decót giyói, góre giyói, egana uccí arai félaiyi, fuijja arai félaiyi, beggín arai félaiyi, duniyait añárattú kessú nai, duniyar mazé elom bade. Añára añárattú harami, añára biyar mari kiliyar félai diyó, añárattú zetún asé, zetún añárar koumolla. Muúntu ekkán bála ham goríyore zai faribálla mane añára fottí zon zonottún ektif boni, elomor mazé kabil boni, dec duniyar mazé añárar abasore tuli faribán, añárar ze fuaindottún, añárar fuaindottún, hár ekzonottún hoi faron nan zoruri. Añárar future uçédde dasor sara inor añára nun dali no diyum, meço abe goijjum, añára zam meçi diyum, añára baille dol diyum, añára inore nuksan no goijjum, añára future uçédde unore tiañ di fari, rote fari, gale fari, hár ek ekzone endilla goríyore, gorí zaiyum. Ar uggwá specially añár báiyor añí cúkuriya goittó mone hoór. Añár bái Saudi Arabor mazé onorare dekí bái Yasin Abdur Rahman er diyode. E bái ore zeriyar fone bok ekkán bála ham gorédde Rohingyalla deikké. Hoibar loi individual hotá yó hoó. Zará de fare ibare zeddur fare eddur support gore. Kiyólla? Ibattú aijja honó ekkán moksud nai. Sirif añára Rohingyar fuain kabil ói uçédde yíanot añí cúkuriya gorí. Ibattú honó aijja honó project loi, honó budget loi, honó NGO loi gorédde noó. Te onora dekór, iyá yó eddur iba support gorónor zoriya añí onorare edinot ani faijjí. Ar añáre beca beci elomdar ókkole, añárar koumolla ham gorédde lidar ókkole yó beca support gorónor zoriya aijja añí mojlisor mazé házir gorí faijjí. Yíanor mazé añí edduror mazé nizor cúkur di, añí beca cúkuriya gorí, ar onorare cúkuriya, lamba thaim zaiboi, etolla buli, ar ere kissú murubbi ókkolor ejenda niyom, ejenda gánore onora mediyanor sáte fúniba, toi eddur óile añár hotá buzí faijjó buli añí aca gorí. Assalamu alaikum.